Imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni imasmiṃ ṭhāne aṭṭha parikkhārā cīvarāni sabbalūkhaṃ pāsādaṃ bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho dutiyampi imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni imasmiṃ ṭhāne aṭṭha parikkhārā cīvarāni sabbalūkhaṃ pāsādaṃ bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho tatiyampi imāni mayaṃ bhante piṇḍapātāni bhattāni imasmiṃ ṭhāne aṭṭha parikkhārā cīvarāni sabbalūkhaṃ pāsādaṃ paccayadānaṃ paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpitu ādīnañca kālakatānañca guru-upajjhāyācariyānaṃ dānaṃ me parisuddhaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ nibbānaṃ paccayo hotu. ຂ້າແດ່ພະສົງຜູ້